praegu oleme me siin siis mõisa peasissekäigu ees ja heidame siis pilgu kõigepealt peale sellele, mis on mõisaaegsetest hoonetest jäänud siin alles. Kahjuks küll kõik need hooned, mis peale mõisa on, ei ole enam, ei kuulu ühte kompleksi, siin need on eraettevõtjate käes, aga iseenesest meie ees siin paistab aitkuivati. Kui siit minna Tallinna poole pisut edasi, siis on Adavere tuulik, mis on ajalooliselt olnud Adavere mõisa kompleksi kuuluv. Siin paistab see hele kahekorruseline maja on mõisavalitseja hoone. Siis siit see maakivist hoone on selline kõrvalhoone, mis koha seas on tuntud kui tõllakuur. Ja tõllakuuri vastas meile praegu see ei paista, on seal vana meierei. Siit nurga tagant ka meile hetkel ei paista, on vana kelder ja kui liikuda siit kuskil 1,5 kilomeetrit Põltsamaa poole, siis kui osata vaadata, siis üle põllu on näha vana kabel, kalmistu koos kabeliga, mis on siis Stackelbergide pere matmispaik. Adaveret kui külana asustatud paika on esmakordselt ajalooürikutes mainitud 1583. aastal, aga siis juba nimega Adovier. Mõisa olemasolust Adaveres saame esimesi teateid alates 17. sajandi teisest poolest. Siis oli küll mõis ainult üks väike maja, kus oli 4 tuba. Ja see võib olla seletatav selle asjaoluga, et Adavere kuulus 16.–17. sajandil Põltsamaa lossile, mis Kesk-Eesti tähtsa keskusena haldas ümbritsevaid maid ja külasid. Ja on teada, et aastal 1703, 12. septembril toimunud lahingus Adavere hävis täielikult. Stiliseeritud selline mõisal sobiliku mööbliga, et oleks vähemalt üks ruum mõisas siis vähe selline pidulikum. Aga tähelepanu kindlasti tasub pöörata sellele suurele laiale portele, mis seal üleval on ja see on väga hästi säilinud, kui tavaliselt jäätakse väike killuke algselt olnud sellest mustrist või värvilahendusest siis sondaasina, siis siin on näha ikkagi päris pikalt, et praktiselt ühe seinajagu on täiesti taastamata see porte olemas siin, et see on selline väga uhke.
Miks see siin täpselt on, me ei oska praegu öelda, aga see oleks just kui kaitsev silm, mis valvab siis siin viibijaid. Nagu ikka ajaloolistes hoonetes on olemas alles jäänud sondaasid, mille järgi on siis neid värvilahendusi taastatud. Et siin on ka näha tegelikult, kui paksud värvikihid on siin peal, et eks eriti veel nõukogude ajal ju jälle tihti tõmmati aga uus värv peale, ega vana ju ära ei võetud ja siin on täiesti tuntav selline kihtide arv seal peal. Siin see nurgake oli tõesti see koht, kus isegi mõisahärra üksi käis ja siin oli WC. Ehk kemmelt, tegelikult on originaal trepp seal mõisaajast ja ka need tahveldatud seinad siin on mõisaajast pärit. Järgnevast 18. sajandist alates on Adavere ajalugu varasemast veidi täpsemalt jälgitav. 18. sajandi esimesel poolel oli mõis Heinrich von Ficki omanduses, kes 1740. aastal pärandas selle mõisa oma väimehele, maanõunik Erich Johann von Wittinghoffile. Arvatavalt aastal 1745 rajati Adaveres suurepärane prantsuse stiilis park, pügatud puude ja hekkidega, ja pargi rajamist juhtis Peterburist kohale kutsutud haljastusspetsialist. 1785. aasta 10. juulil omandas Adavere mõisa Karl Wittinghoff, kes pärandas selle edasi oma pojale Erich von Wittinghoffile. Siis need ported siia akna ja usteserva ja ka seintele. Siin on samamoodi nüüd see sondaas jäetud siia nurka. Suhteliselt tume ja sünge on olnud see ruum siis omal ajal. Ja see on siis nüüd siin majas ainus ruum, kus on põrandal mõisaaegsed originaal lauad. Thank you.
Üks noormees, kes siis oli koolipoiss, kui nemad kas mingid ühiskondlik kasuliku töötunde tegid ja siis olid kogemata leidnud selle maalingu siit laest. Et see kokk Heti oli siis see, keda alati vanaproua kutsus, kui tal oli vaja tähtsamaid toimetusi teha, oli see siis riietumine või mingi muu toiming. Ja küll noor proua Vaal oli teinud märkuse vanaprouale, et ta võiks endale uue toatüdruku palgata, kuna Hetil on köögis palju tööd, siis lihtsalt vanaproua vastas selle peale, et mitte keegi teine ei tee seda tööd nii hästi kui Heti ja tema ei ole kellegi teise abiga nõus. Ja on siis meil teada üks selline juhus, kui jälle vanaproua helistas kella, et Heti tuleks siis talle siia appi, aga Heti oli parasjagu köögis pannud õhtuse toidu pliidile. Ja siin oli nõue, et kui kaalika rooga tehti, siis kaalika tükid ei tohtinud olla mitte kuubikud, vaid nad pidid olema lõigatud ümaraks.
ja need ümarad kaalikad siis parasjagu pajas pliidi peal siis olid keemas, Heti tuli prouale siia appi ja kui ta tagasi jõudis, siis oh õnnetust, oli see roog põhja kõrbenud. Aga pere tahtis ju süüa saada, Heti ruttu võttis siis uued kaalikad, aga ta ei jõudnud enam ümmarguseks neid ju lõigata. Ja tegi seekord siis kandilistest kaalikatükkidest siis selle roa. Oli söögiaeg käes, laua taga keegi seda teemat ei puudutanud, et miks see nii on, paar päeva hiljem. Vana proua läks uut menüüd kööki viima ja siis tegi jutuks, et võt, olid need kaalikatükid seal kandilised, mitte ümmargused, et miks see nii oli. Heti seletas ära ja ta ei saanud pahandada. Halb majandamine viis mõisa pankrotti ning vaesunud mõisa ostis 1816. aastal ritmeister Bernhard Kaspar von Stackelberg. Ja siit algab Adavere Stackelbergide ajastu, mis kestis aastani 1876, kuni omandas mõisa Nikolai von Wahl Pajusist. Thank you.
oli väike kuid korras, et kasvatati vilja, mõisas elas Edward von Waal, tema naine, mõisahärra ema ja noorem õde Hedvig. Maja oli väga korras, aknad olid täis lilli ja päikest. Waal ise oli tark mees, kes luges palju ja kel oli palju erinevaid huvisid. Vanaproua Waal oli suure sarniga õrn naine. Tema toas olid ka laste ja lastelaste pildid. Õde Hedvig Waal oli haiglane. Ta veetis pool aastast Saksamaal erinevates kuurortites ja teise poole aastast siis oma venna pere juures siin Adavere mõisas. Hedvig Waal oli tugeva huumorimeelega ja ta oli imetlusväärne oma lõbususes ja tasakaalukuses. Õhtuti ladustab pasjantsi ja tihti, kui tuli nähtavale kaua oodatud kaart, siis ta hüüdis, ah siin sa lõpuks tuled, vana õllevaat. Ja see kõnekäänd oli pärit ühest anekdoodist, mis jutustas joodikust ja tema vihasest abikaasast. Aga kui Hedvigi suust see fraas oli kostunud, siis kohe selle hüüatuse järel võis kuulda proua von Waali etteheitvat häält, aga Hedvig, sest noor proua Waal jälestas sobimatut käitumist, ülepea kõike seda, mis tema arvates oli šokeeriv. Ja niisugusel puhul võis ta kogu oma headuse ja tasakaalukuse juures langetada üsna teravaid otsuseid. Härra Waal oli see otse kui kukkorvis. Ta oli armastusväärne despoot, keda tema kolm daami imetlesid, armastasid ja natuke ka kartsid. Ehkki tal olid pisut jämedad näojooned, valitses kogu ta ilmet meeldival kombel omapärased tumedad silmad, mille pilk oli ühtaegu looritatud ja läbitungiv. Ta luges väga palju, tal olid kõige erinevamad huvid, muuhulgas oli tal üks lemmik ajaviidega geoloogia. On teada, et Adavere valla talupojad jäid nii karistussalklaste tegevusest kui ka 1906. aasta jaanuari kui suurest peksust Põltsava lossi hoovis puutumata, sest Adavere mõisahärra olevat karistussalga juhile, kes rahva kokkukäsutamist teostas, teatanud, et tema ei pea vajalikuks oma meeskonna ära viimist, sest tema mehed ei ole teinud mitte midagi revolutsioonilist. Aga Edward von Waal mängis rahvainnangul salalik kahepaikse osa. Oma valla inimestest ta kedagi üles ei annud, sest proua oli keelanud seda. Aga teisest küljest nõudnud ta kõige järsemalt rahvaõiguste kitsendamist ja on ka teada, et kogu Põltsama kihelkonnast käidi tema juures armu palumas. 19. sajandi lõpuks oli mõisa majanduslik seis oluliselt paranenud ja see lubas 1892. aastal alustada uue härrastemaja ehitamist. Historistlikus stiilis peahoone, mis ehitati eelmise härrastemaja võlvidele, valmis 1893. aastal ja on suuresti sellisena säilinud praeguseni. Thank you.
kaks üks naisterahvas nimega Hedvik, kelle lapse lapse laps on pannud oma vanaema mälestused, oma emast, siis selle vanaema emast kirja, ja tänu sellele on meil teada palju põnevaid lugusid vaalide ajast. Et näiteks on meil teada, et vaalide ajal olid siin hästi mitmed reeglid kokku lepitud. Näiteks üks reegel oli, et kohvi tuli keeta täpselt 9 minutit. Ei rohkem ega vähem. Siis üks selline praegusel ajal meile tundub kummaline reegel oli see, et leivakääre tuli lõigata täpselt nii mitu, kui palju keegi sõi, ja igale sööjale oli teada, kui paks pidi olema see leivakäär. Ja on andmeid siis, kuidas noor proua alati, enne kui tema oma leivakääru võttis, siis ta oma pisut lühinägelike silmade ette tõstis selle leivakääru, mõõtis kenasti üle, kui see leivakäär oli vale paksusega, siis kokk saadeti kööki, et ta lõikaks õige paksusega leivakääru. Et isenesest vaalide ajal siin mõisas elati tagasi tõmbunult ja suheldi üksnes väheste naabritega. Kõige sagedamini käisidki külas siin proua von Vaali vennad lähedal asuvast Uue Põltsamaa mõisast. Ja igal suve külastas vanaproua von Vaal oma lapsi ja õdesid vendi üle kogu Eesti. Mõned sõbrad külla ja ta tahtis proua teadmata natukese sõpradega siis napsutada, siis ta tuli alati kööki ja küsis koka käest napsule siis sakummi kõrvale. Et kord oli jällegi olnud kokal nii kiire ja ta pakkus meestele sakummiks kilusid. Aga ta ei puhastanud neid kilusid korralikult ära, vaid lihtsalt seal meeste silme all võttis lihtsalt kiludel pead ära ja siis andis meestele kaasa. Ja see sõber, kes oli siis mõisahärrale külla tulnud, oli väga šokeeritud, et niimoodi siis puhastatakse või sellisena antakse siis neile sakummi. Ja mõisahärra ütles selle peale, et kokk võib. Kokal on ju alati puhtad käed ja ta tegi seda meie silme all, ta ei seinud seda ju kuskil nurga taga. Et hetile anti hästi palju tema käitumisi, mis ei olnud mõnele võib-olla kohane, siis temale need anti andeks. Külanaine tuli mõisasse ja tundis hästi head toidulõhna. Ja läks siis kööki ja küsib, et oi, et kas te pakiksite äkki mu abikaasale ka natuke see head paremat kaasa. Aga kahjuks sellel päeval oli söögiks hobuseliha, kuigi tavaliselt Adavere mõisas hobuseliha toiduks ei kasutatud, aga kuna oli mõisahärra vend, kes ei tohtinud muud liha süüa kui hobuseliha, siis ohverdati üks hobune ja tehti söögiks siis hobuselihast toit. No, külanaine võttis toidu kaasa, viis koju, mees sööb ja kiidab, on küll need härrased ikka söövad head sööki. Ja kui siis see proua siis ohkas ja ütles, vana valge läks. Kõik nad teadsid, et see vana valge oli valge hobune.
Ja mees vihastas, pani näpud kurku, oksendas kõik selle toidu välja ja veel tükk aega sajatas siis seda oma abikaasat, et ta sellise toidu oli koju toonud. Vabariigis 10. oktoobril 1919 kehtestatud maaseaduse alusel ja mõisa maad jaotati talupoegadele ja härrastema ja hakkas kasutama metskond. 1928. aastal selgus, et metskonnale mõisa ruumid jäävad suureks ja Eduardi kool, mis tegutses ühes väikses majas, kooli jaoks jäid seal ruumid kitsaks siis metskond ja kool vahetasid lihtsalt ära hooned, nii et 1928. aastast hakkas siis siin majas tegutsema kool. Omal ajal siin teisel korrusel olid internaadi toad, kus koolilapsed said elada ja on isegi teada, et lühikest aega on siin kasvatatud üleval ka küülikuid koolitoidu tarbeks. 2001-2002 aastal hoone renoveeriti ja pärast seda siia üles kolis siis raamatukogu ja lasteaed. Ega siin sellest mõisaalusest ei ole nagu nendes ruumides eriti midagi näha, et on ta kõik. Aha, jah, seda jah. No võt, et aga muidu see on nüüd ju lasteaiale nõuete kohaseks ära kohandatud. Thank you.
tõmmati siit need kenad võlvid puhtaks ja saast välja, et siis nüüd ma panen siit ka tule. Et siin on ka nüüd üks rada ja teine rada, et selline võlvitud kelder. Ja siin on siis üks treppialune. Teisel pool treppi all on nüüd köögiblokk, kus süüa keedetakse. Aga siin on siis selline, nimetatakse siin kohalike poolt seda tanneaiaks. Madalane mõisal oli oma inimene siis ka olemas, kes püüdis toidu jaoks kalu ja vähke. Et see oli siis kalatalu peremees, kellele kuulus Pajusi jõe ääres asuv talu. Ja kokk pidi alati olema siis valmis, et kui see kalatalust toodi kala või siis vähki, siis kokk pidi kohe värskelt samal õhtul ära töötlema siis kalad ja vähid ja siis panema külma. Ja siis oli ikka tuli ette, et kokk pidi oma toimetused jätma kõik pooleli, et härrade toidupoolis siis ette valmistada. Ja kuna nüüd praegune Põltsamaa jõgi ei ole, on meist mitte kaugel, siis on teada ka, kuidas talvel seal rajuti jõe pealt jääd ja toodi siis tõenäoliselt mitte siia keldrisse, äkki oli selleks siis see väike kelder, mis on, mida hoiti, et suvel saaks säilitada toitu pikemalt. Ja jõe vähke hoiti siis traatvõrgust tehtud kastides jõe vees, et siis neid ei pidanud siin hoidma, sest eks see vähk on ju suhteliselt kiiresti riknev toiduaine.